Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog hais tias yog koj qhov chaw mas qhuav koj yuav siv yam twg yus thiaj rov qab muaj kua dej nyiam txiv neej kom nws nplua nplees. Leej twg los lawm no ces pab los mloog kuv qhov video no kom dhau thiab no. Xws li hais tias cov niam tsev koj muaj qhov nội tiết tố yếu no yom, los yog hais tias koj lub tsev tub ntawd cov zaus qe hlab qe los yog hais tias cov kua dej nyob rau lub tsev me nyuam ntawd qhuav lawm no ces koj qhov chaw mos yuav tsis muaj kua dej lawm, yuav rau koj tsis nyiam txiv neej na. Koj nrog lawv pw los nws tsis muaj cov kua nplua ntawd ces yus tsis nyiam lawv lawm na yom. Ces cov uas muaj hnub nyoog, cov muaj xws li cov muaj mob na, cov muaj mob tsev tub txob khaus ntawd, nrog rau cov hais tias tus tib neeg nws yuag nws daj, nws yuag nws daj los yog hais tias tus tib neeg roj ntsha khiav tsis zoo, tus tib neeg nws laus lawm na, nws laus nws muaj hnub nyoog li hais tias 40 xyoo mus txog 50 xyoo ntawd lawm. Ok, ces yuav rau nws tus kheej tsis muaj cov kua dej ntawd li. Yog hnub no nej nyuaj siab txog qhov ntawd no nej txhob tso kuv qhov video no, yuav tsum los saib 5 lub fub xwb. Ok, xws li hais tias kuv yog ib tug niam tsev xya me nyuam tas na yom, ces kuv txawm muaj qhov, kuv tseem hluas na, kuv muaj 30 xyoo, hluas tab sis kuv muaj 30 xyoo lawm. Ces kuv qhov chaw mos ntawd txawm qhuav qhuav na, thaum koj qhuav qhuav tuaj mas lawv chob lawv yam niag nrau yus pob tw xwb los yus yeej hnov rhiab li tsis xav pw li. Ces ua rau kuv tsis nyiam li na, tsis nyiam lawv no. Koj cia li ntshai lawv li, tsis xav nrog lawv pw li. Lawv ua li cas los yus yeej hnov tau hais tias mob zaum yus cov leeg nraub qaum no los tsis muaj tau cov kua dej ntawd li na yom. Rau yus yeej nyuaj thiab yus tsis xav, yus cia li ntshai lawv li lawm no. Yog lawv sib yuav nrog yus pw xwb no ces ua rau yus cia li muaj qhov tias mob ntsim tej tuaj ntag na yom. Ces kuv thiaj li los siv cov tshuaj no na. Kuv li kuv tsis yog muaj qhov ntawd xwb, kuv yog vim kuv muaj mob na. Ok, kuv xya me nyuam yog ib qho thiab tseem yog kuv muaj mob thiab. Kuv muaj mob txob khaus, kua dej tsw phem nrog rau cov khaub ncaws dawb uas zoo nkaus kua tawv paj ntawd ces peb hais tias yog hom kab nceb no na. Ces kuv muaj tus mob zoo li ntawd thiaj ua rau kuv qhov chaw mos ntawd qhuav na, qhuav ntsim thiab ntxais, thiab kuv tseem muaj qhov hais tias coj cov khaub ncaws mob mob plab los yog cov khaub ncaws dub dub ntawd na yom, ces yog kuv muaj mob viam nyob rau hauv kuv lub tsev me nyuam lawm thiab kuv qhov chaw mos ntawd lawm yom. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg. Ces kuv nrhiav nrhiav ntau yam tshuaj tsis raws lub siab xav li. Txij thaum tias kuv los kho cov kab mob ntawd tas ces kuv qhov chaw mos ntawd tseem qhuav thiab. Thaum tias kuv kho cov kab mob nws muaj cov ntsaws cov ntxuav no yom, ces nws yeej ua rau koj qhov chaw mos ntawd zoo nkauj tshaj tuaj lawm. Hais kiag tias yeej muaj kua dej lawm thiab os, nws tsis yog tsis muaj no, nws yeej muaj kua dej thiab nws tsis muaj qhov ntsim ntxais ntawd lawm, tab sis koj haj tseem muaj ntsis qhuav qhuav vim koj nyuam qhuav xya me nyuam tas thiab. Ok, ces kuv thiaj li los siv noj lub no na. Thaum ntawd ces kuv yeej muaj kua mis thiab os, tab mas noj cov no rau mas haj yam muaj kua mis na, haj yam muaj kua mis. Ces kuv tus kheej cia li muaj cov kua dej ntawd thiab cia li muaj muaj kua mis cuag dab tsi. Ces yog ib yam hais tias tsis tsim nyog kuv yuav muab qhia rau nej thiab, nws yog 12 tug tshuaj nyoj nyob rau hauv no na. Hwj no ces peb hu ua điều kinh los yog hais tias hwj coj los kho koj cov ntshav tuag, ntshav doog, ntshav dub, coj tsis tau khaub ncaws xwm yeem los yog tias ib hlis coj ob peb zaug khaub ncaws, nrog rau hais tias koj tus kheej muaj caws yaum tes taw lub plab tshav tshav pa mus tso quav ua ua lub li quav nees, nrog rau hais tias koj tus kheej yuag daj ntseg los yog hais tias koj tus kheej qhov chaw mos ntawd qhuav qhuav, ces yog hwj no noj nyuam pab hauv koj lub nrog cev. Yog tias koj mob ntev lawm no koj yuav tau siv ntau, ho yog tias koj mob me nyuam qhuav mob xwb no ces koj siv tsawg xwb los nws yeej pab tau koj lawm. Es yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev, es yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev muaj cov zoo li ntawd, qhov thib ib ces koj xaiv hwj noj, ok, koj xaiv hwj noj no. Qhov thib ob no ces nws muaj hom coj los teg kom nws nplua npleev. Hais kiag tias nws muaj hwj pleev na. Hwj no coj yog ib hwj tias coj los pleev, coj los pleev cov kua nplua na. Thaum tias koj nrog nws pw tsis muaj cov kua dej ntawd ces koj muab nws pleev kiag xws li tseem ceeb cov niam tsev nej muaj hnub nyoog lawm. Los yog hais tias hnub no koj tus kheej yog nws xya me nyuam koj lub cev hloov pauv os, nws tsis muaj kua dej xwb, koj ho tsis xav yuav cov noj, koj ho xav yuav cov pleev kom thaum twg nrog kiag nws pw nplua npleev xwb no ces koj yuav hwj no no yom. Hwj no koj yuav ib zaug ces nws pleev tau tias 6 txog 1 lub xyoos ntawd, nyob ntawm qhov koj tsuav ntsuag ntau los tsawg xwb. Thiab tsis tas li ntawd nws pleev tau hais tias ua rau cov kab txiv neej uas tsis muaj zog ntawd tuag, es yog tias koj yog ib tug niam tsev tsis tau muaj me nyuam ces nws tseem pab cov kab txiv neej ntawd muaj muaj zog mus ntsib tau tej me nyuam ntse ntse thiab. Tsis tas li ntawd os, nws ua rau yus tej chaw mos ntawd liab tshiab thiab noj tau, ok, nws noj tau tib xeem. Cov nyiam nyiam noj nyiam nwj nyiam hnia nyiam yam qhov chaw mos ntawd ces ok tshaj plaws li. Thiab cov txiv neej rov qab sib nyiam txiv neej ntawd nej tsis muaj cov kua nplua nej siv tau hwj no na los. Es yog tias nej leej twg muaj teeb meem li no hu tuaj rau kuv thiab. Yog tias pom ces pab like, đăng ký thiab chia sẻ rau kuv thiab kom nej thiaj tau daws txoj kev nyuaj siab no na. Ua tsaug ntau.